Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ana yak skuteri furuşi. Çıkalı kimi yapıştıdım. Skuter has mı? Skuter has mı? Ana skuteri furuşi. Zavat ko. Hamma çize kon khe rang şuda gine. Du kalotka dor. Du azoru hebde turbo dor. Avagon çıkhe fronu ge mekhe. Plasmas kalon. Çipaşay. Ana. Ama şu saat huyuz var. İnşallah. Ana pavarodni korka dos. Pavarodni korka dos. Вот еще видео. Может вам понравится. 52611 tanishon dos. 52611. Mənim far aş mənə. Far. Yəni biləcni, dəlini, dəlini biləcni, dəlini biləcni mənə. Yəni farı öpüş. Narx şu 700. Metin ton zəng zəng ton mənə dəli çək qab mezənim. Rakon xeyr rəng u pank şudu gini hamaş zavat koy. Hamaş zavat koy mənə zul koy mətür. Behterin. Çelikli bol gittim. Dozoru hep de turbo dor. Kalotka giyin bana. Kalotka peşi poş kafoş ha düşen kalotka giyin. Dozoru hep de kalotka giyin. Turbo dor metoraj. Çipaşay. Hamışı satoyuz korka dos. Loha. Satoyuz inşallah amış. Dar holti korsan karar doğrat. Mere. زنگ زنیتون گم میزنیم باز خیلی داره انی باشتون اگر